Junta, building better Africa. His Excellency Professor Arthur Mhaliga, Your Excellency Professor Gedron Mhaliga, nonse azibusa amacho kunjira ineso ndakulandira nonse. Bwana choyamba nofuna thokoze kunena kuti mutamva kuti anthu akufunani azibusa sentoje na nkhoma sino dafuna kuti abwere adzapemphere nanu kuno ku Page House. Mudanena kuti ndinosangalala kwambiri mu business keji yanu munayesetsa kuti patsa date lalero pa 15 kuti azibusa amene akuendeleni. Poyamba Your Excellency azibusa wanene kwambiri amadutsa ndi chakuti kupeza kuti anazafika ete chakuti koma chifuna mopsezedwa kuti ngati akubwera kuno Page House iwo awera asindwa ming'azi. And titapa zimenezo ndinawuza kuti yayi mutikhulupirire ifeyo ming'onayo pa ground ipo tathala nayo tsengo ming'ono yochepa kwambiri. Ndiye ngati ndalipa mtima kulimba ndi ming'ono imeneyo pa Central Region, inuyo mungatipempherere bwanji kuti ambaye atipatse mphamvu zambiri kuti ming'ono imeneyo nayo ndi analola kuti yayi ife tipita. Kupeza kuti kanthaka imene ka Your Excellency apeza kuti apereka mabodi ambiri from nowhere, ena kwaita ana akalumbire mabodi yosiyanasiyana lerolo cholinga kuti apheretse mambo amenewo. Komano mulungu wadongosolo amene adadziwa tsiku la lero kuti adzabwera ku Page House anayesetsa kuti asokoneze mambo amenewo monga iwo kuthupi, koma poti nzeru zawo sizo za mulungu yayi. Tiyemere kumwamba kuti mulungu alola kuti tsiku la lero Your Excellency kalimba mpira amenewa monga udakalitsa umwamba komanso umwamba kwa wina iwo alipera. Your Excellency anthu amenewa akhala kumanena ndithu kunena kuti mbuyomu adathandiza kwambiri boma la MCP, ndipo Your Excellency azibusa amenewa sazibusa amasewera pa Central Region. CCP yankhoma sino Your Excellency ili ngati MCB 2 chifukwa anthu amene Your Excellency kufika lero kuzafika ku Page House anthu ankhoma sino chonchi temere kumwamba chifukwa samva zimene chilichonse yayi. Ndithokoza kwambiri Your Excellency kuti anthu amene wafika kwa kugonja komanso mulungu aonetsa ukali wawo kuti adapanga chola kuwika kulimbana ndi Your Excellency chifukwa simone mbali nawe yayi, koma mulungu atsutsa kuti atsutsenso iwo amadeka pampando kuti adapanga zola kuwika. Your Excellency anthu amenewa takhaluka kumana nawo komanso kulimbikitsa kuti ntchito imene agwira 2020 chifukwa anthu amene Your Excellency anagwira ntchito yoopsa kwambiri kuti mupeze kunja kwa boma. Your Excellency anthu amenewa amakhala ndi misonkhano yawo yoopsa ya makuka imene amakumana ndi magulu osiyanasiyana. Your Excellency amene akalamula matchalichi kuti boma ili lavuta anthu amene amamvera ifana anthu a mulungu monga mmene Amalawi anakhulupirira abusa amene tinawo pano kuti munthu wa mulungu nthawi zambiri amakhala pamaso pa mulungu komanso amene akukhulupirira. Koma ndithokoze kwambiri kuti mulungu waonetsa kuti chimene ankasapota sinali nkhosa yayi koma inali fisi. Anangomva chikopa cha nkhosa inali fisi sini nkhosa yayi. Ndeyo adzipatula kuona kuti yayi ifeyo tithandize mtsogoleri amene adalamulira kale Professor Arthur Mhaliga, ndipo anatonjezanso kuti ifeyo tifuna tsikimizira okha kuti ngati fankhoma synod tionetsetsa kuti bwana abwerese pa mpando pa 16 pano chifukwa chonena kuti
pamene bwana mukachoka pa mpando zinthu zina zili bwino kwambiri. Azibusawa salandira salary yayi. Amadikira kuti anthu apeka chopereka kunena kuti azituma kuthandiza mnyumba mwawo. Koma Your Excellency mmene mukachoka pa mpando chopereka yonso chita chipaso. Azibusawa Your Excellency atu wandithu zili bwino yayi. Ndikukhulupirira kuti mwabwera pa mpando Excellency chimaso chikamba kwenda bwino muno Malawi nawonso meyonso isinthanso. Your Excellency anamene wakaonena kuti adawanamiza kunena kuti apatsa mangoleza nifi apatsa fertilizer zinthu zambiri zimene apatsa analonjeza kuti apatsa mabodi zina koma sanapatse yayi. Kufikira ataona apa kuti alabwera bench house ndi pamene sanayambira kukangalika kumaponyena mabodi ndi kumalumbiza tsiku lero. Koma akudziwa ngakhala amene atsala umeneko kuna kuti yayi mwauza a professor kudzera muna vice president kuti ife tinawo limodzi sangati patso ubodi mezetsala iyayi kuti nthawi sei anali kuti ndiye ife tingolumbira komano tikachita ndi bwanawo ndipo akuti ngati pankhazo tsiku lina limene mungakonze Excellency poti anagwira kuti akalumbire mudzaona Excellency tintiita fika mpaka komwe anthu chakuti azibusa sepe akupasini chifukwa siwokondwa. Your Excellency azibusawa khaso wena no State House kumaka basi 50,000 kwacha mana miza kuti yayi muthandize kuti muvutirebe MCP koma acho kumeneko anda 50,000 amenewo koma akwezanso ngolo magalimoto wonyamula mchenga. Excellency akusangana amenewo galimoto nyamula mchenga ndi kwakwezanso iwowa kuti apite kumpanda koma ndi president. Your Excellency mthokoze kwambiri munapo lubaya zibusa Central Region natumiza ndalama kuti pange haya basi yokongola ngati yokochi iyo ndipo azibusa amene Your Excellency mthokoze kwambiri kulabira koche pamwamba zimenevi ngoma ali pano zalephera anthu amatenga magalimoto nyamula mchenga ofika State House ndiye kuti majeketi atuwatuwa kuti osomene kucha usiku koma ifeso ndibaso muvutanso ndi amafana thokozenso Your Excellency kuti aona moyo wabwino komanso pompanoso musalabwera nathokoze kuti amathoka kuna Excellency zimene kwina kusanamwe yani zimene mukuwaonetsa kuti ndinu mulengo khungwa mukudziwa azibusa amakhala makomo mwapatsa zimene amafuna iwowa mukudziwa kuti tsogolera kuti amafuna chani athokoze kwambiri kuti koma pasithoba osachifanta ndiweme kwambiri Excellency chifukwa mawerewo sakupezeka kumudzi kuyayi ende akudabwa kuti iwa president kumangoji mora pesa somba mawere awapeza kuti ife kumudzi mawe tilipo ndimo amene Your Excellency ndisautengere nthawi anthu pomwe ayankhule poti pamphana lewano zomwe Excellency. Club Junta, building better Africa. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Bongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulebeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building better Africa.